Jamaah yang dirahmati Allah, malam nyoe geutanyoe meusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe, terutama sekali takzim wa ikraman kepada Abi beserta keluarga. Talakée bak Allah, semoga Abi beserta keluarga Allah bri sehat sabe. Beu-ék geuintat aneuëk geutanyoe menuju generasi yang hebat di masa akan datang. Kemudian kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, dan kepada anggota BHA-nya, kepada Ketua Tuha Peuet beserta anggotanya, dan kepada Ketua Pemuda beserta anggotanya. Alhamdulillah, dengan berkat kerjasama mereka, terlaksananya acara nyang lagée nyoe rupa. Umi dan ayah sekalian, lôn yakin gampông nyoe tokoh-tokoh masyarakat kompak. Peue jeuet tapeugah kompak, Teungku? Neungieng ateueh balée bandum ureuëng nyan. Ha, tokoh masyarakat, Geuchik, Tuha Peuet, kemudian Teungku Imum, Bapak PJ, Geuchik, meusapat bak malam yang berbahagia nyoe. Artinya mereka kompak dan terlaksana acara yang lagée nyoe rupa karena kebersamaan. Ka. Kemudian yang ulôn tuan cintai kepada seluruh santriwan dan santriwati. Neungieng malam nyoe kan, hasil karya mereka luar biasa. Hai, halo. Neuk, malam nyoe panggong warna kuneng. Nyoe kuneng. Meuheng-heng. Dan teuingat lôn thang malam nyoe lagée peulamin. Lagée peulamin. Kira-kira meunyoe panggong nyoe aleuh meupeugét hana lôn jak, na keucewa neuk? Sangat kecewa kan? Tapi saya kecewa besar malam ni, tahu nggak? Lôn malam nyoe lôn peugah bak droeneuh kan, lôn ék ateueh panggong nyoe lagée lôn ék ateueh peulamin. Teuma keucewa lôn nan dubat. Hana dara barô di sampéng ku. Nyoe keucewa bacut keu dasar. Tapi tak jadi masalah, walaupun bidadari saya di sana, tapi masih banyak bidadari-bidadari yang cantik yang selalu menunggu dan setia bersama saya. Semoga ibu-ibu sekalian, santriwan dan santriwati menjadi penghuni surga Allah nanti kelak. Amin kan? Aku jeuet kheun amin, Teungku, lakoe ku bang min geuteupeue pun Teungku. Ha. Maka malam yang berbahagia nyoe teristimewa kepada Umi. Pat ateueh balée na saboh balée, nyoe pat na saboh tumpôk, pat saboh tumpôk, pat na saboh tumpôk, meutumpôk-tumpôk. Teuma dai kungieng sagoe jih sayang. Lagée kungieng bak kubu na. Hana lampu. Watée neukhém, hana deuh igoe. Pih han jeuet keu masalah, watée lôn khém deuh kan. Kira-kira na gét trang lôn? Trang. Bina ureuëng han trang bit silau na. Maka jamaah yang dirahmati Allah, lôn harab bak droeneuh malam nyoe, seuleusai dakwah baru tawoe jeuet. Gét dakwah awai ureuëng dakwah treun keutimbang ureuëng deungoe jak woe. Hana gét dakwah awai ureuëng deungoe jak woe dan teulat ureuëng treun peudato. Maka kuncinya malam nyoe meuawai-awai treun. Pakon ngat gét dakwah. Meunyoe bit droeneuh jak woe, beubeucong kée ku grup. Ho nak jak, wak woe. Keu mutasar, masalah seudeukah kirém dudoe, na deungoe. Maka oleh karena demikian, bék neupanjang-panjang. Dan beuneuteupeu, malam nyoe dakwah gét. Pede that keunan lagée jampok bah. Kiban han gét lé dakwah ku. Lôn peugah masalah agama, masalah huköm teubacut, masalah didik aneuëk, masalah bakti keu ureuëng syik, masalah taat kepada guru, dan masalah sosial dan lingkungan masyarakat. Kira-kira bahan nyang lôn sajikan na gét peue hana? Gét. Neumeudoh neujak woe, cara neuwoe hana paih peudato. Kon peudato hana paih, ulée jih ka rusak. Masa agama tapeugah han paih, ka rusak ulée ngku. Maka keuneuk ngieng malam nyoe, nyang woe-woe eunteuk ka rusak u. Kecuali ka telepon dan pih malam Senin malam nyoe kan. Meunyoe ka geujak woe eunteuk nyan maklum aju. Ka telepon. Maka jamaah yang dirahmati Allah, bék neuwoe ilée sigohlom acara selesai. Hana treb dakwah. Dakwah malam nyoe meunyoe mangat tatamah. Meunyoe hana mangat, sijeuem teungoh tawoe laju. Dan beuneupatéh dakwah malam nyoe gét. Nada dan dakwah. Nada dan dakwah. Ka. Neuk. Tapeurayeuk malam nyoe kira-kira na hi galak tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Hi galak teuh. Meunyoe hi galak bah kuhibur awak nyoe siat malam nyoe. Kuhibur ju keudeh sigoe beuh. Deungon neuk beuh, keutika lôn kheun lagu eunteuk hana masalah, hana meungenai atra droeneuh bék neukheun, nyan geujak kheun teungku, seungab. Eunteuk watée kupeugah atra droeneuh, aneuk miet hana geumeulagu keu seungab. Malam nyoe lôn atô bandum. Lagu na, caé na, iéleumé na, huköm na, dan tatanan bermasyarakat juga ada. Bandum taatô malam nyoe. Siap lôn atô, tapi duek beugét. Neuk, na galak acara lagée nyoe? Kita sama-sama suka. Teungku dua boh sapo kan lagu ilang ku tarék cit. Eunteuk ka nilai sagat tulông teungku. Kita sama-sama cinta, biar saja orang lain bilang apa. Sama-sama ya. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta, biar saja orang lain bilang apa. Kita sama merayakan hari kelahiran Nabi, biar saja si Wahabi bilang apa, biar saja si Wahabi bilang apa. Sama-sama kita bersama menuju surganya Allah, akan bersama dengan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Habiballah, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul budur, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas surur. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Na galak peurayeuk uroe lahé Nabi? Halo. Ka. Jamaah yang dirahmati Allah, kehadiran geutanyoe malam nyoe bandum ngon kasih sayang Allah. Nyoe ingat, dari lam kandongan ureuëng syik Allah geusayang keu geutanyoe, sampai jeuet lahé geutanyoe tameuudeb deungon keuluwarga nyang keucil dan tabina rumah tangga meunuju sakinah mawaddah warahmah, bandum deungon kasih sayang Allah. Tari geutanyoe uroe nyoe ngon kasih sayang Allah. Kaya geutanyoe uroe nyoe, sehat geutanyoe uroe nyoe, bandum ngon kasih sayang Allah. Tapi geuharab bak geutanyoe bék sombong. Karena sifat al-mustakbirun adalah milék Allah, kon milék geutanyoe. Beutateupeue lé geutanyoe lam donya nyoe hanjeuet sombong. Karena Allah paling benci kepada ureuëng nyang sombong. Dan sombong nyoe adalah merupakan ridaknya Allah. Manusia nyoe hana hak sombong. Maka, neupatéh hana neupatéh, malam nyoe nyang ka troh keunoe bandum-bandum raga ék. Ha, raga ék. Nyang tari, raga ék tari. Kemudian nyang bak ujong jih raga ék cit. Ateueh balée beu ragak ék. Nyang peugah haba, ragak ék cit. Nyang raya badan, raya. Tak cabak awak droeneuh. Meunyo keudayong. Nyang ubit badan, ubit ék. Na nyang ubit badan raya ék nyan? Na. Iduek bak warong poh 8, poh 4 barô iwoe, itoh ék bubé raya. Peurumoh i rumoh, angén ék teubiet. Geuntot. Lagée dek-dek ku nyang peugah peurumoh na. Imaén scatter inan. Imaén judi online, jinoe imaén saboh teuk peue na kheun trading. Itoh ék bubé raya inan, ureuëng bék. Maka neupatéh hana neupatéh, tabuktikan malam nyoe. Meunyoe kon ragak ék, hana patéh miseue. Tabuktikan deungon ca'e ureuëng Aceh ureuëng. Ha, meunyoe ateueh mimbar laén lom cara peugah ba, nyoe lom ngon dakwah umum. Ka. Taék u glé takoh kayée ék. Na kayée ék? Na. Kiban? Kon. Meunyoe kayée ék nyan meunyoe tapeuduek lam kama paih bak ulée teumpat éh, ban saboh kama bék ék. Katanyong soe toh ék lam kama. Ka. Ukeue keu ciprek, cabeueng keu bara. Ciprek nan teupeue? Capah. Nyang raya kayée, raya ca. Nyang ubit kayée, ubit ca. Beutôi. Capah nyan nan teupeue? Ngon péh-péh dreusin. Ya. Meurunoe pih han, seumbahyang pih bék, peulikak ragak ék sampoe án tuha. Meurunoe pih han, seumbahyang pih bék, peulikak ragak ék sampoe án tuha. Tanyong seuôt. Lôn tanyong awak droe seuôt. Ngieng keunoe. Nyoe peue ék? Ék ulée, ék ôk kan? Keutom bé, tatôb ju keudeh. Ka. Tatreun keunoe bak mata, peue ék? Ék mata. Tatreun keunoe bak idong, peue ék? Kira-kira meunyoe sakét ulée ilée dong keunoe, mangat hana? Beureudoh mangat. Ka liwat keunoe watée manyak ék idong ka piep nang keunoe. Alèh nyan tatreun keunoe bak igoe, peue ék? Kira-kira 3 uroe seukat igoe, tatamong lam kama, geupike lé linto peue bèe meuruwa, peue bèe igoe. Ya kan? Hana ék mandum nyan. Tatreun keunoe lam geutiek, peue ék? Kira-kira aneuk meunyoe 3 uroe hana pakai Rexona, peue ureueng rubah likot peue sidroe maté? Keumah mai dum. Alèh nyan tajak bak ujong ukèe, peue ék? Bak takue? Ék takue. Ka ngieng lom beugöt jeulaih. Tatreun keunoe bak pusat, peue ék? Ék pusat. Tatreun. Pakon, pakon, pakon. Pakon, pakon, pakon. Ya, awak kah ku, oh, puta, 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 puta kejadian nah. Hana kupeugah lé lôn. Tatreun, bèk tapiôh malèe dah. Jorok itu. Tatreun sampai troh bak ujong gaki, peue ék? Ha, peue ék? Ék ceumeukam kan? Nyoe tanyong bak ureueng, kaedah ék ceumeukam alèh cungke wajéb? Beutôi. Nyang ku. Alèh cungke teutap wajéb com. Nyang tanyoe teungku teungoh meuratéb, ha? Kok brat lé deungon ék? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nyan teungoh beuet cukôp na nyang kok jahé ngon ladôm kana. Nyang jahé-jahé ngon kan teungoh deungoe ngon teuba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok brat mangat ngon ék. Nyang keujeuet lam pruet ureueng syik teuh lam kandongan ureueng syik, 9 buleuen hana iteubiet hé ureueng syik teuh, bandum labah keunoe. Kon ék. Watèe ka lahé lam donya, phon-phon iteubiet ék itam maté, ék meurajadi. 7 uroe gohlom habéh ék nyan. Maka lam pruet phon lam kandongan ureueng syik teuh, ék pajoh hideh. Ngon peue tapajoh? Ngon pusat ureueng syik teuh. Maka hana peue sombong, maka troh tanyoe inoe, ka han jeuet, pajoh nyan luwat ku. Nyang ka han jeuet jak bak rumoh ureuëng gasien, beu ku pajoh, luwih ku. Krek, maté ureuëng. Embong, maté. Maka, beutapatéh nyang ka troh keunoe bandum beuraga ék, han jeuet embong. Tanyong sikrek teuk. Soe brat kieng bangké manusia ngon bangké binatang? Soe brat ie ateueh bangké manusia ngon bangké binatang? Manusia, ya. Teukeudi kan? Malam nyoe na maté leumo 7 uroe ka, ulat bibir raya, geupeudong di nan. Nyang beuna-beuna. Na yo buhan na. Meunyoe peureulée lewat, tajak lewat buhan. Hana yo talewat ju manoe. King that beda idong kan. Teukeudi geupeuduek ureuëng bunoe meuninggai. Geupeudong di nan, nyang beuna-beuna. Na yo buhan na. Meunan. Ha, lewat meunan. Beuhe that neujak kan? Ban lewat. Nyan begitu. Ah, geujak kupeugah. Peugah ya, peugah, peugah, peugah. Narék jantong. Nyan barô lôn, man lôn hi burông pui lé. Na yo ko. Ana. Nyan deungon malam. Ii. Ii. Iklik, pusu. Ka kupeugah keu hantu lom ya wakah. Burông ipeugah keunan nyoe, burông. Ka, lôn tanyong bak droeneuh mi lom. Linto bunoe maté. Malam nyoe han jeuet keu tanom, singoh barô tanom. Tanyong bak ureuëng droe, beumpok moto beureutoh lé. Meudarah meucrot-crot, meucrot-crot darah. Soe nyang paleng beuhe lam kawan nyoe teunyok jaroe simalam teuk éh ngon linto? Soe? Simalam teuk mantong sayang that-that. Hana barang. Adak geutanyoe pih meunyoe meuninggai peurumoh, peumaté na tem lé ngon. Ingat laju, ka jeuet keu burông. Nyang miseue beuhe that, bah keu éh keudeh. Ureuëng ka abéh iwoe bandum rumoh droe, dua teutinggai rumoh. Tajeuet. Ana, tapeubeuhe droe laju miseue, tapeubeuhe ju dak éh. Bah keu éh keudeh. Tablek teungoh malam. Ka udeb lom buah anak. Nyan dak éh, teungoh jih ka hana ju. Teungoh-teungoh malam teuploh taloe gikab jaroe, plup, rot teupluet teuh. Kira-kira peue pintoe neuseutôt peue jeuneulah? Ka udeb lom, plup, dah jeulaih dah keudroe. Nyang geujok peugah bak droeneuh mi, meunyoe linto ka maté kon linto tanyoe lé nyan. Meunyoe peurumoh ka meuninggai kon peurumoh tanyoe lé. Ilôn hana kumeukawen lé, kupreh geuh nyan singoh. Pane preh? Bak pintoe syeuruga, ka jeuet lah pintoe syeuruga. Meunyoe pintoe neuraka. Keunoe, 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 neutem jak. Han, maka ureuëng inong ban ka meuninggai lakoe, nyan hana payah jak bak kubu keudeh jak peuseutia droe. Hana udong beugah, jak duek bak ulée kubu. That sayang udong beugah abi. Hana payah klik lé keudeh. Kan memang teungku na jasa. Tameuseutia neuteujan bak watée udeb. Tameucinta-cinta watée udeb, tameugaséh-gaséh watée udeb. Nyan hana. Hareuem ureuëng inong jak bak kubu man meuninggai linto. Pakon? Wabéh masa idat ideh rumoh. 4 buleuen 10 uroe. Ha, jak tahu. Kecuali wali hana ikira beulanja dan hana ikira péng idah, nyan barô jak mita beulanja, ét mita beulanja woe rumoh lom. Ah, nanya. Ilôn hana kumeukawen lé, kupreh geuh nyan. Pane preh? Ilôn nyan lakoe ku nyoe that. Teukeudi neuniak lakée cre galak keu agam laén. Neujak bak kubu, "Bang, cre ilôn beuh." Hana geuseuôt lom. Singoh jak lom, "Cre ilôn bang beuh." Pike. Beutôi geuseuôt, "Jeuet." Ho tajak. Beureutoh dah plueng. Nyang ku, lagée ureuëng lakée meuáh barô maté na. Maka kan pilô mandum. Nyang keuh jak beuet bék muwat-wot. Asai ka maté ureuëng, "Keunoe, keunoe, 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 jeuet lakée meuáh, siat teuk tatanom." Ka, 400 boh kaka. Kan hék manyét. Ka tabuka ju wajah, "Lakée meuáh beuh. Ubena salah lôn beuh." Ka, "Treun, treun, treun, treun." Nyan ék laén lom, "Lakée meuáh beuh, beuna salah lôn beuh." Treun lé lom, ék lé lom, "Lakée meuáh, beuna salah lôn beuh. Lahé batén donya akhirat beuh." Bak ureuëng maté lakée meuáh, jiseuôt. Kira-kira meunyoe seuôt, lakée meu'ah, jeuet, bandum bah tabloe. Nyang keujeuet, pajan talakée meu'ah, watée teungoh meuudeb-udeb lagée nyoe. Nyang lucu lom nan tujan, beungoh uroe raya. Nyan beungoh uroe raya mumat jaroe sabe keudroe-droe, sabe gét-gét. Neupeumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat beuh. Meunan cit ilôn hai adoe, sabe-sabe gét-gét dua. Nyang sampéng, ikah peue na lakée meu'ah, nyan lawan, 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 lawan. Jak uroe raya mumat jaroe sabe ngon nyang gét-gét. Nyan kon pilum bangai mandum. Ngon soe tamumat jaroe? Ngon ureuëng nyang ka tamubeungéh. Nyan na beungoh raya sabe keudroe-droe nan. Jak uroe raya sabe bak ureuëng nyang gét-gét. Jak pajoh keuripéb bak ngon idéh. Nyan jak keunoe jak pajoh keu karah bak ngon laén. Pat ureuëng nyang tabeungéh ubé raya bak karah hana tajak. Nyan hana, lewat. Hang mat jaroe jih. Lawan, lawan, musoh, musoh. Beungoh uroe raya ngon ureuëng nyang tabeungéh talakée mat jaroe. Kon ngon ureuëng nyang meugét-gét. Maksud ilôn ngon Nabi gét kan? Oh, lakée meu'ah bak ilôn, gét dua aku. Ngon Walid hana paih, ngon Walid lakée meu'ah. Nyang ngon Walid hana paih, ngon Abi sagai um-um kamoe. Nyang kon pilum mandum. Maka jamaah dirahmati Allah, linto nyang ka maté nyan kon linto droeneuh lé. Beuh? Peurumoh nyang ka maté kon peurumoh droe lé. Ilôn hana meukawen teungku. Meunyo na ureuëng galak meukawen juga deh. Han meurumpok lé teungku, meurumpok. Insya Allah, buka kitab Bahrul Masail, tetap meurumpok. Untuk peugah lom, lagak cerita nyan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka geutanyoe hanjeuet sombong. Orang kaya mati. Raja-raja mati. Orang miskin, teungku dakwah, pak geuchik, aneuk miet, mandum maté kan, ya? Nah, hanjeuet sombong. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi kan, ya? Bèk ilèe. Lôn neuk tanyong bak ureuëng droe neubi ôk sagai. Neuk, neuk, neuk. Coba ya, saya mau tanya sama kalian. Cinta nggak kepada Nabi? Beutôi. Nabi na sayang keu geutanyoe? Nyan nyang beutôi. Meunyoe tanyoe hana sayang keu Nabi. Tajam that abah droe teungku lagèe sikin silet. Tabuktikan malam nyoe. Hai. Nabi geusayang keu geutanyoe sampai gobnyan geusyafaah di Yaumil Mahsyar nyang mata uroe sijeungkai di ateueh ulèe. Tapi geutanyoe keu Rasulullah kureueng rasa cinta dan sayang. Ucapan pada lisan, tapi tidak pada perbuatan. Ha, ngieng. Lôn tanyong bak ureuëng droe lom, tanyong lom. Nabi Muhammad lahé tanggai padum? 12 Rabiul Aw, wafeuet pajan? Ya, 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 ya. Pajan meuninggai Nabi? Pajan, pajan, pajan? Meuninggai Nabi bak 12 Rabiul Awal juga. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal bak seuboh beukah menjelang pagi. Kemudian wafeuet Nabi hideh bak watèe rab troh asar. Pakon teulat geuseumiyueb Nabi, geumita peumimpin bèk kosong keupemimpinan teungku. Geuseutôt nyang meuteumé gantoe Rasulullah Saidina Abu Bakar. Maka gampông kosong keupemimpinan hanjeuet. Harus na PJ. Peue barang kapeue teutap na peumimpin. Nyang keujeuet ureuëng inong ban lheueh meuninggai linto, nyan hanjeuet jak sidroe janda sabe. Sampai tuha janda hanjeuet fitnah, na laén kawen nyoe keudeh. Hana galak ku teungku, nyan ka tuha jeuet. Meunyoe muda-muda 30 meuninggai linto, kawen nyoe keudeh. Hana seutia ku teungku, hana cerita seutia hinan. Seutia ngon ureuëng nyang tameuudeb, ureuëng kawoe bak Allah tairingi deungon doa. Lagak cerita satu, nyoe kucang-cang jeuet ilèe. Ka. 12 Rabiul Awal. 12, 13, 14, 15. Meunyoe tangieng u langét, buleuen 15 peue purnama peue keulab? Purnama, ya? 15 purnama bulan. Artinya apa? Lahirnya Nabi Muhammad sebagai sirajan munira. Yang akan membawa perubahan dunia sebagai matahari yang akan menyinari seluruh jagat raya. Maka Nabi Muhammad meunyoe tangieng han ék tatatap peukon, begitu sempurnanya seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian lagak Nabi terpancar dari dalam. Meunyoe secara ilmu kesehatan, ikheun inner beautiful, dari dalam terpancar keluar. Tanyong sikrek teuk, soe lagak Nabi Muhammad ngon Nabi Yusuf? Lagak Nabi Muhammad, Yusuf lebih pada wajah. Kemudian, bék salah, nyoe kutanyong lom, nyoe salah untuk kamramah nyoe. Soe lagak Nabi Yusuf ngon lôn? Tapi meunyoe kutanyong bak umi rumoh, lagak lôn peugah. Ya jelas lah. Meusé lôn peugah malam nyoe umi lôn sép lagak, na patéh? Patéh lah droe kupeugah. Droeneuh meunan cit linto lôn sép geuron. Yalah, teungoh gob. Nyoe bukan silap mata apa. Maka cantik itu adalah relatif. Ka, jamaah yang dirahmati Allah. Lahirnya Nabi Muhammad sebagai sirajan munira akan merubah peradaban jahiliyah menuju peradaban Islamiyah. Dalam kurun waktu 23 tahun, Islam berjaya sampai en hat uroe. Ka. Secara nur soe awai lahé Nabi Muhammad ngon Nabi Adam? Awai lahé Nabi Muhammad, awwalan wa akhira, nabi nyang awai dan nabi nyang akhir. Ka ilée, nabi nyang awai dan nabi nyang akhir. Secara jasad, awai lahé Nabi Muhammad, awai lahé Nabi Adam dengan Nabi Muhammad. Maka tepatnya lahir Nabi Muhammad pada 12 Rabiul Awal. Ikheun lam saboh nazam. Lheueh nam reutôh thon geuangkat Nabi Isa, tan lé agama sinoe di donya, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Oh, aleuh lahé Nabi Muhammad, geumbira nanggroe ban sigom donya. Nabi-nabi Muhammad, rasul-rasul pilihan, pembawa rahmat seluruh alam. Hai. Lahé Nabi Muhammad merubah peradaban jahiliyah menuju peradaban Islamiyah. Maka, meunyoe tapeugah geutanyoe cinta kepada Rasulullah, sebesar apa cintanya kita kepada Rasul? Kalau orang sedang dimabuk cinta, semuanya terasa indah. Contoh kupeugah, ban-ban meukawen. Ban-ban meukawen. Ban-ban meukawen, nyan malam phon ikheun bak abang, "Bang, nyan cinta palsu." "Peue?" "Keuiek ku." "Keuiek keuh?" "Hana peue adék, éh aju." "Kiban ku éh, Bang, iek ku sakét." "Éh aju." "Iek ku sakét." "Hana peue, iek adék jak bang toh." Nyoe bukon? Kan! Hana teungoh peugah lom, "Bang, hawa mi goreng." Hawa mi goreng bak rumoh tuan lagée rumoh Aceh, nyang keu lagée nyan ceurita nyan. Poh 6 Honda ka ipeuék keudeh u ateueh. Poh 6. Poh 3 malam ikheun di peurumoh, "Bang, mi goreng." Ipeutreun Honda lam ceurita ilôn hana ku. Ipeutreun Honda bak reunion nyang keu lhée sigoe ngon Honda meutumpôk yub. Itanyong, "Bang, beurokon droeneuh ateueh Honda, uroe nyoe peue jeuet Honda ateueh droeneuh?" "Demi cintaku kepadamu." Ka. Ipudeb Honda, jak mita mi goreng keu adék. Alèh nyan ka na aneuk saboh, "Bang, neujak peungon." Nyan ka jak peungon teuma. Ka na aneuk lhèe boh, "Bang, neujak peungon lôn, Bang." Ka jak aju teungeut keu lôn. "Yo, ku abang, kutaya keuh." Yo keu burông. Hai dek, burông ngon kah saban dua hi keuh. Ka jeuet keu burông peurumoh. Maka cinta palsu itu tidak akan pernah abadi. Cinta karena Allah akan bertahan sampai nenek kakek. Contoh lôn peugah. Awak wéng Itangen umu 60 thon. Kilo padum? 60 kilo cit. Awak duek Itangen 120 kilo. Nyang na modal Itangen agam, ôn tubée hana lé, panteue dua krek teuk sagai. Geuék teuk glé cok geuleungku, geuwéng. Han keunoe geuwéng hai, neungieng lé. Geuwéng, awak wéng 60 kilo, awak duek 120 sab geuwéng, ibeudôh Itangen kan. Geudayang kan, ikheun di ranté kan, ék putôh droe nyoe peue hai tanyoe. Geuwéng, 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 troh keudeh u pucôk glé geulungkôm geudong teuk. Hantom biasa traik that kuwéng Itangen uroe nyoe. Barokon phui that Itangen walaupun kah geuhon keudeh. Plup itrön peurumoh. Geutanyong, "Pakon meugaréh bak punggong keudeh?" "Hai bang, boh punggong ban saboh lam ban ku." "Ma peugah han kapeugah bunoe, kujaga perasaan hatimu." Han beungéh geupakon, sampai nenek kakek akan setia. Kenapa? Cinta kita bangun dari lubuk hati yang paling dalam. Ka. Tapeugah cinta kepada Rasul, nyoe ileumèe biôh beuh. Ileumèe biôh, bèk bosan-bosan deungon dakwah dan gèt dakwah. Bèk yo nyoe. Asai ka kupeugah ileumèe, neuplueng aju. Ka. Soe mantong nyang meuseulaweuet keupada Nabi sigoe, bèk le, Allah akan geubalah rahmat dan kasih sayang 10 goe. Soe mantong nyang meuseulaweuet keupada Nabi sigoe, malaikat akan geulakèe keuampunan 10 goe keupada ureueng meuseulaweuet keu Rasulullah. Soe ureueng tem meuseulaweuet keupada Nabi, nyan keuh ureueng-ureueng mukmin, kon muslim, kon ureueng Islam nunggu. Dum Islam tapi hana meuseulaweuet keu Rasulullah. Ka saboh. Lam hadis Nabi nyang laén geupeugah, soe mantong nyang tem meuseulaweuet keupada Rasulullah siuroe 1000 goe. Tapeugah cinta keu Rasulullah. 1000 goe tameuseulaweuet keupada Rasulullah, nyan keutika sakratul maut, Allah geupeuleumah teumpat tinggai geutanyoe syeuruga. Kira-kira bak watèe taneuk woe bak Allah syeuruga deuh, seulamat iman peue han mi? Seulamat. Maka salah saboh tanda seulamat iman keutika sakratul maut, tanda salah saboh seulamat iman, geutanyoe siuroe beuna meuseulaweuet keu Rasulullah 1000 goe. Kiban cara meuseulaweuet Teungku? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kutanyong nyang ka troh keunoe mi. Kira-kira uroe nyoe na seulaweuet 1000 goe? Jujur mantong, hana. Hana, adak na sidroe-droe. 1000 goe. Kiban cara kheun Teungku? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tiga tak dua pat lut. Padum goe? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Padum goe? Dua ka. Tiga palét aneuk musabah, 100 goe, berarti kana 200 goe. Limong goe palét aneuk musabah, kana 1000 goe. Kana modal ureueng. Miseue teungoh tajak, tum, ipok moto. Deuh syeuruga lé Allah, akan seulamat iman. Maka salah saboh tanda seulamat iman keutika sakaratul maut, geutanyoe deungon memperbanyakkan selawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet keu Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ka jeuet. Doa akan geutulak lé Allah keutika hana tairingi seulaweuet keupada Rasulullah. Karena Rasulullah ureueng nyang paleng geusayang lé Allah. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Meunyoe gata cinta keupada Allah, fattabi'uni, maka ikot lôn. Untuk troh bak Allah, ikot Baginda Muhammad. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," geu-utus lé Allah akan sidroe nabi dari bangsa manusia, kon daripada bangsa jin dan bangsa malaikat. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia yang sempurna, geusempurnakan lé Allah dengan akhlak yang mulia. Maka geutanyoe mulia karena akhlak Nabi. Geutanyoe hayeue karena akhlak Nabi Muhammad. Geutuntut bak geutanyoe lé Allah ngak meurumpok deungon Allah dan seulamat iman deungon memperbanyakkan seulawat. Nyang keujeuet uroe nyoe cinta keu Rasulullah, seulaweuet tan. Hai. Nilai ibadah tapeureuet uroe lahé Nabi peuet boh. Nyang peurtama seulaweuet. Karena dikit-dikit na meunoe. Nah kan? Meunoe mantong bina. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Nyang seulaweuet. Tapi beutôi, nyang hana. Peuduek aju dike na peuet boh ulée kan, nyang ya ulée-ulée mantong. Ada nyan son blah deh, son A keunoe, son B keudeh, son C keunan. Di awak son B jimusu beu raya. Ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik. Mata-mata zai, ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik. Di awak deungoe kan na dijak aneuk ke. Ilong mak kuat treun. Ho keuneuk jak, kuat ngieng Nabi. Hana lé Nabi ka geuwoe bak Allah. Ci neungieng di abang nyan muda geukheun. Nyan Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik, nyan Nabi. Kon ya Nabi, nyan Nabi. Alah, nyan Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik. Ureueng Aceh meureuh, ya Nabi, bék nyan. Ya. Itu lagèe ureueng inong ka tuha kan, kle punyueng kan. Punyueng ka kle igoh hana lé. Lagèe nteuk. Hana jak wah, jak bak toto. Buta ka pajoh gam, boh mamblang, boh pampam. Abi Nabi, boh pampam. Ya. Meunyoe tapeurunoe Quran, cikheun wa, "Innahu kana tawwaba." Ulang wa. Bak keuteumpong, bak keuteumpong ka kuk beuraya ka kle ku. "Innahu kana tawwaba." Ulang wa. "Innahu kawat tembaga." Pi jeuet kawat tembaga lam Quran wa, ka kle. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya." Ulang wa, ulang iwa nyan. "Inna salati wa susuki wa ya maha." Peue buet susuki ngon maha Quran? Pakon? Ka tuha teuh. Meunan cit tabaca Al-Quran beubeutôi. Ta-azan beubeutôi. Tameuseulaweuet beubeutôi. Ladôm kana gurèe tameuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Geuhue Nabi dari Arab troh keunoe bak dayah Asy-Syafi'iyah. Woho dah. Hana meudoa saoh pih. Alhamdulillah, dolelahi mon. Asyil khalqa min adamin. Tsumma shalla salatun alal Allah maqta repel, repel qidamin. Hana buet-buet geupék. Alhamdulillah, dolelahi mon. Idolel. Kamoe watèe beuet di Lhok Nibong, Abu kon ahli that qiraah. Ika lôn syekh, kamoe syekh nyan kan. Lam musala Abu geuduek idéh bak balèe droe, balèe droe geuduek kan. Kamoe meukeun, "Alhamdulillah, adolelahi mon." Geukheun Abu, "Peue idolel nyan kah?" Geukheun Abu kan, hanjeuet meuulang-ulang. Alhamdulillahi man sil khalqa min adamin, tsumma salatun alal mukhtari fil qidami. Allah. Kan gèt, na pah lé deungoe. Alhamdulillah. Asyil khalqa min, peue buet min keunan? Hai, lagèe ureueng azan beuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai, awak dak azan ke? Baru wai Arab. Ya Arab dak? Ya Arab ilikot dayah Asy-Syafi'iyah. Na dayah, na Arab ilikot. Hana. Kiban si azan nyang beutôi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, Allahu Akbar. Tang ka nyoe that. Ya. Allahu Akbar. Meunan cit baca doa. Ladôm baca doa. Doa, doa keunan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahummaghfir lana dzunub. Teukhém keudroe na. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Nyoe kuboh makna beuh, kuboh makna beuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuampon desya ureuëng syiek kamoe dan neusayang keupada ureuëng syiek kamoe sebagaimana gobnyan geusayang kamoe bak watée ubit-ubit. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujroh kamoe i donya dan neupeujroh kamoe di akhirat, neupeujiôh daripada apui neuraka. Ék meunan. Inoe tanyong bak droeneuh kan. Meunyoe lagée nyan kan, miseue lagée nyan doa kan. Miseue sidroe ureuëng agam, nyoe bahasa nyoe jeuet keu kon. Sidroe ureuëng agam geujak lamar ureuëng inong. Nyoe keujadian geujak lamar ureuëng inong kan. Dek, keunoe kajak ilée. I peurumoh si inong nyan ijak, ijak rayu kan. Peue nan peugah, Bang? Kutanyong bak kah. Kutan tanyong, Bang. Ilong galak ku keu kah. Ikah na galak keu lôn? Apa jaweueb deungon nyan, Bang, kok yo tu? Katem puan hana kutem. Ibalap laju beureutoh donya i blong. Baik ilée, bahasa na beutôi peue hana? Beutôi. Kutanyong bak kah. Beutôi kan? Katem puan. Lagée nyan meurayu. Walaupun beutôi yo tu. Tapi nyang kon jeuet keu nyoe na sayang. Nyan bak sayang pun ibeudôh bulée keuduek. Ngon bulée keuduek kuda daging ngon cok bulée keuduek jih. Sayang, ketika kulihat ke laut, indahnya laut karena gelombang, seolah-olah dirimu di atas gelombang itu. Nyoe bukon? Ateueh geulumbang 110 kilo meutumpok lam punggong laôt keudeh. Pane nyan, tapi hi nyoe sang. Beb, cateuk babi. Ketika kulihat ke gunung, indahnya gunung karena pepohonan. Seolah-olah dirimu di atas pucuk pohon itu. Nyoe bukon? Ateueh pucuk. Ubé na ureuëng bak peureudée maté teumeuteumpok ngon peureudée hai bangai. Tapi hi nyoe. Pucuk, pucuk. Puta ada pucuk. Ulak pucuk lah. Ka. Hani. Ketika kulihat ke langit, indahnya langit karena bintang. Seolah-olah dirimu meutipék di atas bintang itu. Nyan bukon? Nyan that, meunyoe rhot langét keunoe beukah deuh. Tanggurak-tanggurak dah gadoh. Ketika kujongkok dan kulihat ke bawah, ka ngieng keunoe. Mangko meunoe iduek. Ketika kujongkok dan kulihat ke bawah, seolah-olah dirimu sayangku. Watée seolah-olah dirimu sayangku, I love you too. Ubé noe teubiet ék. Yuk peugah bak ureuëng droeneuh, meunyoe gét tapeugah, walaupun kon hi nyoe. Meunyoe salah tapeugah, walaupun nyoe hi kon. Nyang penting gét bak peugah. Ha, beugét bak peugah sagai. Maka jamaah yang dirahmati Allah, doa beutôi. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Kan gét? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kan ya? Gét keudeh. Nyang hana. Lalu na doa antalgin. Baygon, Bayclin bak ujong. Ladôm na doa ngom-ngom. Alhamdulillah, Allahumma ja'al wa usil mithla wa baqana fil qubur. Kubur nyang na teupeu. Ngubur, ngubur na teupeu. Ladôm na ureuëng peuduek jaroe ateueh pha na. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amin. Allahumma shalli amin. Nyan beunteupeu peuduek jaroe bak pha, ya Allah, tangkun neubi pijeuet, neubi pijeuet. Meunyoe jaroe inoe, Rabbana atina, ya Allah, tangkun neujok keu gob bandum nyang neubi keu lôn. Ladôm ka na doa ureuëng meunoe rugom doa, Allahumma rabbana, ya Allah, neubi keu lôn, neubi keu gob. Adab limong tan. Ladôm, Allahumma rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanatan. Nyan, ya Allah, tangkun nyang neubi keu takun. Nyan doa, doa wasiah. Bak 10 Muharram. Nyang beutôi kiban, meunoe doa. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Antara nyoe ngon dada beugapah. Amin. Hana dan doa. Dia julek ulée idong ngeroe dengan berdoa. Adab dalam berdoa. Maka segala sesuatu itu dengan sopan dan santun. Itu pada termoto kan. Assalamualaikum. Hai, jalan keunan ho rhot, ho rhot lé jalan keunan. Lôn keuneuk jak bak dayah, lagèe nyan tatanyong bak ureueng. Beutôi tatanyong, tapi gaya bahasa hana meu'oh that. Oh, sawan apa nyan pu? Tapi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn nak jak bak dayah Abi, hana lôn rot jak. Rot nan, rot toh jalan?" "Oh, rot nan Teungku tamong." Kon gèt bahasa. Hana, "Assalamualaikum. Nak jak bak Abi, rot toh jalan?" "Peurat nan, peurat nan." Doa peugah pih aku. Pat, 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 pat. Itu, oh, lewat. Ai ngku, neujak rot nan, puta nak woe rumoh lagèe deh. Itu nak di gob ngku. Maka jamaah dirahmati Allah, salah saboh bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah dengan memperbanyakkan selawat. Udah. Ka, lôn tanyong lom. Keupeue geupeuwafeuet Nabi 12 Rabiul Awal? Tahu enggak? Watèe tajak, watèe tangieng u langèt 12, 13, 14, 15, itu menuju purnama juga kan? Sedangkan Nabi hana lé, Teungku, ka geuwoe bak Allah. Nabi hana lé, ka geuwoe bak Allah. Tapi Islam mantong berjaya sampai nyoe uroe, Teungku, dua. 14, 46, Islam mantong bersama geutanyoe. Artinya, malam nyoe mantong taduek di lingkungan dayah Asy-Syafi'iyah, tapeurayeuk uroe kelahiran Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi hana lé bersama geutanyoe. Pakon? Karena na geukeubah Al-Quran dan hadis. Alheuh nyan soe geukeubah lom? Para ulama-ulama. Abu Kuta Krueng geukeubah lé Allah, lé Rasulullah. Al-ulama'u warasatul anbiya. Soe lom geukeubah? Pat Abu Paya Pasi mantong na geubri lé Allah. Soe lom? Abu Mudi mantong na geukeubah lé Allah. Nyoe kheueh nyoe ureueng peulanjut peujuangan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe lom Teungku? Teungku Rangkang dan Teungku Dayah. Manusia nyang paleng mulia di ateueh rhueng bumoe, ureueng nyang jaga agama Allah, Teungku meutuah. Uroe nyoe beudôh geutanyoe tacaci para ulama. Tabeudôh takheun keupada para ulama, beuneuteupeu ureueng hana turi Nabi, hana turi Allah, teutab icaci peuwaréh Nabi. Meunyoe ureueng ka turi Allah, teutab han icaci akan Rasulullah. Han icaci akan peuwaréh Nabi. Uroe nyoe Abu Mudi na geuék moto kira-kira 2 M. Peue tujuan geubloe moto di Abu Mudi? Uroe nyoe ayah di Cot Trueng na geubloe moto deungon nilai 2 M. Peue tujuan moto nyang geubloe lé ayah uroe nyoe? Na neuteupeue? Geuék moto lé ayah, geujak peubeuet geutanyoe, geujak pakat tamong lam syeuruga. Na manfaat ureueng nyan? Tajok aneuk bak dayah, keumudian iwoe aneuk dari dayah, ituri kiblat, Teungku, jamaah nyang dirahmati Allah. Ituri Allah ngon aneuk nyan, ngon gurée-gurée. Kira-kira na manfaat ayah Cot Trueng? Manfaat, Teungku. Padahai nyang hak didik aneuk soe? Ayah, meuma nyang hak didik aneuk. Mak tugaih taát keu lakoe, ayah tugaih didik aneuk ngon didik peurumoh. Nyan panyang ceurita ukeue eunteuk. Sabab ramé jamaah nyang pat, nyan akan kupeugah eunteuk. Jamaah nyang dirahmati Allah, uroe nyoe lé geutanyoe paleng ta-agung-agungkan toke sabé. Toke sabé jiék moto 2 miliar, 4 miliar, tugas mereka membunuh anak bangsa, Teungku meutuah. Ubena sabé di, apa ni, Malaysia dan di Thailand ipuwoe keunoe u Aceh. Soe nyang ipoh, Teungku? Aneuk Aceh, aneuk ureueng Islam. Yahudi ipoh awak Palestina karena nyan kon saboh agama, wajar. Jigibloh Al-Quran karena kon pedoman, wajar. Hantom pernah jigibloh kitab droe Yahudi. Pakon sangat ipeumulia. Pakon jigibloh Quran kon pedoman, wajar. Pakon jipoh ureueng Palestina karena bukan saudara, wajar. Tapi kita hari ini tapuwoe sabé hideh dari Thailand dan hideh Malaysia, meuton tapuwoe tayue bak aneuk Aceh. Soe po aneuk? Aneuk apa teuh? Soe po aneuk? Aneuk bangsa Aceh. Mumang mabök, Teungku-teungku sekalian. Soe gét Yahudi nyang hana ipoh bangsa jih deungon para mafia sabu nyang membunuh anak bangsa, Teungku. Hana hak awak nyoe meuudeb lam donya, Teungku meutuah. Nyang hak udeb lam donya, nyang rawat donya adalah para ulama. Abu Mudi ubena ureueng geudidik jeuet keu ureueng. Hayeu that. Geutanyoe aneuk droe teuh mantong gohlom teuntèe jeuet keu aneuk tadidik. Dibui 9 boh aneuk ban 9 boh jeuet keu bui. Di geutanyoe saboh aneuk kon jeuet keu ureueng, jeuet keu bui ladôm. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Hana hayeue, hayeue geutanyoe uroe nyoe tok kareuna gurèe. Oh ma eu, nyoe kupeugah bak droeneuh. Manusia nyang paleng seutia ateueh bumoe Allah nyoe peuet droe. Salah saboh manusia nyang paleng seutia adalah gurèe, Teungku meutuah. Uroe nyoe lôn jeuet keu buet kon kareuna carông droe ku. Bèk lé, kira-kira watèe kuduek ateueh kurusi nyoe, na hi ureueng sukses lôn? Hi! Hi sukses, hi hayeue, kon kareuna carông droe ku, kon kareuna hayeue droe ku, tapi kareuna doa gurèe dan ureueng syik. Nyan bèk neupungkiri, jamaah dirahmati Allah. Jinoe tanyong bak droeneuh, Teungku. Teungku-teungku ka geubuka dayah, abi ka neubuka dayah, nyang hék neuhadapi peue aneuk miet, peue yah aneuk miet? Yah aneuk miet ngon ma aneuk miet. Nyoe sika resiko tanggong jaweueb. Meunyoe memang bèk tahadapi aneuk miet, bèk buka dayah. Abi ka siap ngon aneuk miet. Nyang keujeuet aneuk miet watèe woe rumoh hana gadôh takue. Na tom peureunah neungieng aneuk miet 150 droe ka hana takue iwoe, badan sagai iwoe. Ada aneuk jaroe ka putôh sineuk hana. Hai, didik aneuk hana mangat. Ilôn ka lheueh kupeurasa. Nyang keujeuet han kupeudong malèe, meunyoe kupeudong malèe maté aneuk gob saboh. Ilôn aneuk keu rumoh padum droe, Teungku, limong boh aneuk ka. Jinoe ka nam. Ramé that kan, Teungku, ada ramé pih ngon peurumoh droe ku. Ngon peurumoh gob, jeulaih kan? Hai, aneuk lôn boi limong kupeubeuet. Nyoe keuneuk cuba keudroe ku. Rata lôn kiek kupeugah keu gob, aneuk droe udah peubeuet lôn. Meunyoe biet kupeubeuet gadôh takue ngon badan. Nyoe ubé inoe keunong siblah-blah kong puseng geutai. Duek, beuet. Duek. Bismillahirrahmanirrahim. Alèh teubaré a, ijingeuk teuh lôn. Alèh abah ya. Peue bak dua abah inoe ngieng. Ba teubaré ba, ba abah ya. Alèh teubaré a, alèh yub baré i, kakheun jipeugah. Alèh yub, nyan teungoh geuh nafah teuh. Alèh yub baré i, alèh kiyong baré u. Abah ha. Ci ulang, I love you. Kon a i u, I love you jiulang. Mam ci kuhija bak awak droe, ék beutôi ka seuôt man. Alèh ipo ya teubaré I. Lam ipo fa kiyong baré love, ya ipo wèe kiyong baré you. Ci ulang. I love you too. Hai. Ka lheueh tapeubeuet. Alèh teubaré, alèh baré, alèh teubaré. Kakheun beugöt. Nyang ka ispaning tu. Alèh teubaré, alèh baré. Kakheun jipeugah. Alèh teubaré. Bagah. Alèh teubaré. Gadôk keudéh. Ilôn peudeungoe, ya, ilôn aneuk. Han ék tapeubeuet aneuk miet, Teungku meutuah eu. Nyang ka na balè nyan ka siap resiko ngon aneuk miet. Resiko aneuk miet siap. Hai. Kon sidroe aneuk miet tapeubeuet. 100 droe. Akai 100, 150 macam. 300 macam akai. Sidroe-droe na nyang meurugoe macam. Na nyang peuet macam lom. Meunyoe model maun, peuet macam akai. Nyang ijak aju di balè kan. Bai jak beuet. Teungoh-teungoh beuet. Abi! Oh. Kengek ko. Beutreun ju jak u mon. Ijak u mon icok ié brui bagi ada badan ni. Ék lom. Abi ka bulut i maun. Bulut balè jak woe. Ka saba abi urot dada. Nyang ulèe i maun han gadôh. Malam teungoh jak lom i maun. Teungoh-teungoh i maun. Abi! Kengek ko. Nyang pasti peungeut droe ko. Ya bi geupike kan, nyoe kai peungeut droe ku. Geukheun, "Toh jinan!" Ka keuh seumeubeuet, alèh teubaré ka seumeubeuet abi. Mengé. "Abi!" Jih na laén. "Puna, puna." "I maun kai toh ék Fir'aun." Jadi ya ék Fir'aun. Ai, ateueh balè, oh, ka gom Fir'aun kai. Oh, hai maun ka toh ék ka. Geuhai, "Umi, umi, umi, keunoe ilèe." Peue na abi? Oh, ék sinyak siat. Cok ék sinyak geujak boh. Pajan jeuet i maun nyan keu sinyak abi. Tapi geuanggap sinyak, kupeugah bak droeneuh. Kréh ék, geukréh ék lé that ragu geuh. Punya ék bukon aneuk droe, hana ék lé. Geucok lé mi geucok, apap ku geu ék geuh. Nyan ban saba geudidik aneuk geutanyoe. Asai ka na peurumoh nyoe ka peugah siat, ka troh péng minyeuk lom. Padum péng minyeuk nyoe habéh? 15 ribèe. 15 ribèe. Iwoe aneuk, "Ayah, Bu," geupeugah lé Abi, "péng minyeuk 15 ribèe." Di Abi nyan han sép-sép péng. 3 thôn nyang ka u likôt 15 ribèe kujok han sép. 3 thôn nyang ka u likôt han sép 15 ribèe. Kriet maté, meunyoe tangieng keuduek ngon mon boh lhok keuduek gobnyan. 15 ribèe 3 thôn ka u likôt. Bèk kajak beuet malam keudéh lé, kajak beuet uroe. Meupikeran nyan aneuk. Uroe kujak beuet, malam han geubijak lé. Itanyong, "Man uroe pakon ya?" "Uroe hai bangai hana lampu. Meunyoe malam na lampu, payah leubeh lé strip, uroe kajak beuet hana payah." Dum nan peurhitongan ngon agama. Mak, kupeugah bak droeneuh. Aneuk bak TK ilôn sibuleuen nan teudum 150. Sibuleuen 150. Peue peunoh, "Cium pipi ibu, ada ibu laén teutap icium jih. Cium pipi ayah, ajaklah temanmu pergi ke sekolah. Satu-satu, aku sayang ibu. Dua-dua, aku sayang ayah." 150. Hana salah ureueng TK, guru TK, tapi 150. Nyoe pat kan, "Innalladzina kafaru." Hana beutôi geupulang labi sampai jeuet Quran. 15 ribèe. Nyan na lam donya hana beujeuet lom. Akai teuh. Aneuk taharab beujeuet keu aneuk, tapi lé geutanyoe tadidik aneuk hana sayang, apa? Tadidik aneuk hana tapike dum toh tanggong jaweueb deungon Allah. Hai, geubeudôh abi dan gurèe rangkang geupeubeuet aneuk geutanyoe. Hai, peugah bak droeneuh. Jahé, bangké nyang paleng khieng adalah bangké jahé. Geuklok jahé, geuklok jahé. Geuklok jahé bak aneuk geutanyoe, saboh-saboh geuklok jahé sampai carông. Troh keunoe bangai maté. Watèe jiwoe 3 thôn jak beuet ka ituri Allah. Allah, ka iseumayang. Ka ituri ma, ka ituri yah, ka itu'oh meusuci tok kareuna gurèe teungku. Lôn uroe nyoe jeuet keu buet kareuna gurèe. Kutanyong bak ureueng droeneuh bandum hinoe, neujak sikula padum goe na ék peucobaan? Sigam nyoe kan lhèe goe meutai-tai peucobaan ék sikula. Glah sa peucobaan, glah dua ék peucobaan, glah lhèe ék peucobaan. Na bangai ureueng? Sibak bangai. Lhèe goe peucobaan ék lokal. Tapi lôn peugah uroe nyoe, kon kareuna hayeue droe keu lôn sukses, tapi kareuna doa gurèe. Hai glah lapan kuak beuet ka ék mahli, rukon 13 hana meuho gurèe, kareuna Allah kupeugah bak droeneuh. Han jeuet ku, troh u gampông han kutu'oh meusurah pih kitab. Tapi uroe nyoe geupeulahé kitab bak lôn lé Allah, adak hana carông-carông ngon ureueng nyoe, hi jeuet ku bacut. Teuma kira-kira watèe lôn duek ateueh mimbar nyoe, na hi ureueng carông? Hi kon wab droe ku, kareuna doa gurèe teungku. Nyoe kupeugah hidayah. Hidayah ngon lôn sép carông. Neuk hon mandum, deungoe that. Hidayah ngon lôn sép carông. Ubena teungku ipeutreun mandum. Ipeuklik gurèe. Ipeukaru gurèe. Na gurèe lôn sidroe keupeunutreun gurèe. Weueh ku that-that ipeumalèe lôn sabe, seudangkan abu geuyue ék beuet. Ilôn ku ék beuet tapi han kuyue ék lé. Idroe ku bangai. Kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, tangku bèk ulang-ulang kitab." Malèe ku that-that, geuteurimong doa droe. 8 thôn kujak beuet tujoh goe, nam goe ulang kitab. Ka keuh lôn beuet dai lôn hana batak ku, peue batak ma, meunyoe that batak ku, kitab ka malèe ku. Ka keuh lôn beuet, lôn beuet, lôn beuet, woe u gampông teungoh ku ipat blang ata ureueng syik kubah, beurati nyan keuh ngon nyan lôn kujak u blang. Hana jeuet keu buet kupike. Tapi alhamdulillah, umi dan sekalian, lôn woe u gampông Lubur Karieng. Nyoe nyang lôn peugah, hebatnya seorang guru. Hayanya seorang doa guru menembus jagat raya dan aras. Oh kan. Lôn woe gampông lôn kheun bak abu, lôn jak sikula abu. Lôn jak sikula abu. Jeuet ka jak sikula jih kah. Ha, ka keuh lôn jak sikula, tamat SMP lôn jak sikula lôn peugah bak droeneuh. Lôn cok S1 Bayeuen Lhokseumawe. Bayeuen Lhokseumawe lôn cok S1, 2010, nyoe kon kupeugah kareuna hayeue lôn, kareuna doa gurèe. 2010, i gob hawa pegawai negeri, lôn meurumpok. ASN nyoe. Hah? 2008 sertifikasi kupeugah bak droeneuh. 2010 pegawai negeri. Mana kira sertifikasi ureueng nyoe ka dua, ka kali dua? Hah? Aléh nyan 2019 selesai S2. Adak meunoe-meunoe mantan santri nyang hana SMA, ja meuteumé master ngku. Kon monster, master. Doa soe? Doa gurée Teungku meudoa. Hana hayeue geutanyoe, tapi doa gurée. Uroe nyoe nyang geuhadapi lé teungku-teungku rangkang, ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah, mak ngon ayah, kon aneuëk miet. Meunyoe aneuëk miet ka siap geuhadapi, tapi nyang han ék geuhadapi mak ngon ayah. Neubeungéh keu gurée aneuëk, gagal dalam mendidik anak. Lôn sekali-kali han beungéh keu gurée aneuëk, karena Allah kupeugah, "Nyan that Teungku, sabab hana neualami, ka lheueh kualami maka kujeuet peugah." Ilôn han kupake ngon gurée aneuëk, hayeue aneuëk lôn uroe nyoe memang karena doa gurée. Buktinya lôn uroe nyoe hayeue karena ridha gurée. Iblih cukup malem, tapi karena hana geuridha lé Allah, murka Allah. Uroe nyoe dum ureuëng carông tapi hana posisi pakon, mungken weueh até gurée. Hana payah tadidik aneuëk hayeue-hayeue that. Deungon ridha gurée, doa gurée, insya Allah selesai. Nyoe mak ngon ayah hana akhlak, maka gagal aneuëk. Aleuh tajok beuet aneuëk bak balée nyoe, hana galak jak beuet aneuëk hinoe. Cok aneuëk hana talakée idin bak abi, tajok bak balée laén. Weueh até abi kupeugah bak droeneuh. Watée weueh até gurée-gurée rangkang nyoe, nyoe ka neuciptakan saboh masalah bagi aneuëk gagal di masa akan datang. Neucabot aneuëk hinoe hana abéh neubayeue péng buleuen. Wak péng buleuen hana bak lé inoe. Sithon hana seuleusai péng buleuen hinoe, neucabot aneuëk karena han tem bayeue lé. 15 ribée kali 12 buleuen, padum utang di dayah nyoe nyang memang listrik ka ipakée lé aneuëk droeneuh gohlom bayeue utang, beuneuteupeu meurot-rot aneuëk sampoe rayeuk karena utang deungon gurée nyang gohlom seuleusai. Lôn peugah mantong. Ilôn kupeugah mantong, kon kupeuyô, kupeugah. Masalah droeneuh hana neutem teuseurah. Tapi nyang peureulée kunak peugah bak droeneuh, han gagal aneuëk meunyoe ngon doa gurée. Tapi, neupeungeut gurée, aleuh neujak jok beuet aneuëk keunoe, listrik hana neubayeue padahai nyan ié nyang wajéb 15 ribée, sithon meununggak neucok aneuëk neucabot, ban geungieng geubuka buku, oh, sigam nyoe mantong meununggak. Weueh até gurée, kon neujok breueh siarée keunoe keu gurée, tapi ata gurée neukrét keu aneuëk, weueh até geuh. Pat geucok péng lé gurée untuk didik aneuëk, tapi sukses geudidik aneuëk tanyoe. Nyan ban tailanya gurée aneuëk teuh. Kira-kira itu sukses aneuëk teuh? Han mi. Peugah bak ayah aneuëk miet, nyang gohlom bayeue péng listrik meununggak, aneuëk miet ka geucabot inoe, balek bayeue. Peugah até aneuëk batat kle. Wang kle man ayah kle ngon gurée aneuëk tu. Ya engku. Ilôn sekali-kali han kupake ngon gurée aneuëk karena Allah. Pane Teungku, hai ilôn na aneuëk ku. Aneuëk glah dua SMP nyoe lôn peugah kon karena riak dan karena hayeue lôn, tapi karena lôn nak ngieng dum teuh hebatnya seorang guru. Aneuëk lôn ijak bak dayah terpadu, 1000 droe aneuëk miet lam dayah nyan. Jadi aneuëk lôn hana seumayang dayah. Hai aneuëk miet kan, oh. Karena gurée ustad-ustad ubit-ubit umu. Ka kheueh geupoh aneuëk lôn, ipeublok-blok gurée kan. Jadi ban geungieng jih ilikot mari. Geutarék meugeupoh teuh geumat batée, ngon batée nyoe. Geupeuduek ngon punggong batée, sampoe reutak tuleueng aneuëk lôn. Aneuëk agam lôn, aneuëk agam phon lom, han tamong teuh. Tapi lôn han tamong ku. Geutelepon, "Ustaz, peue na?" "Aneuëk droen ka lôn poh, tuleueng ka sakét, ka reutak sang ka meukilah." "Ah, na peue-peue neuurot laju." Lôn kheun, "Oh, bèk neuurot, hancô, hancô tuleueng aneuëk lôn, neupuwoe keunoe." Ka keuh lôn puwoe, hana beungèh, hana panik lé lôn. Telepon lé aneuëk abah lôn sakét, "Peue sakét nyan?" "Ka geupoh lé ustaz lôn." "Udah, bawa pulang sini terus." Kukheun bak ustaz, "Ustaz, bawa pulang anak saya, jangan ada yang mewakili. Droeneuh puwoe keunoe." Asai lôn seumeubeuet inan di Bunteut, lôn woe lôn ngieng teuk aneuëk droe ka ijo. Jih itam ijo kan. Nyang saboh coklat aneuëk droe sabab itam. Lé gurée ijo bak geuduek-geuduek. Nyoe lam até pasti teungku geupoh lôn. Nyan memang ka pasti. Meunyoe ayah-ayah lé nyoe cit poh, polisi, "Lapor, lapor lé, lapor, lapor." Tapi lôn duek, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." "Oh, man. Pakon, Bang?" "Oke, abah nyoe dong peugah habéh." "Zat, maafkan anak saya, ya." Teukeubak aku. Lalu tapoh na keuneuk lakée meu'ah lom. Keupeue Ustaz lakée meu'ah bak lôn? Aneuëk lôn ngon boh nyang hak nungku ai. Ridha beuseunang até na keu aneuëk lôn. Bék weueh até keu aneuëk lôn. Meunyoe weueh até keu aneuëk lôn, masa depan lôn teukat han seuleusai. Iji uroe nyoe kan aneuëk geutanyoe, miseue nyang didik aneuëk geutanyoe aneuëk manyak. Beuneuteupeu manyak bak mata geutanyoe, tapi syik bak aneuk geutanyoe. Nyan gurée aneuk teuh. Nyoe bèk-bèk ôk awak didik geutanyoe. Tapi bak aneuk geutanyoe nyan, nyan syik jih. Bak mata geutanyoe aneuk manyak. Tapi nyan gurée aneuk teuh. Bèk takheun barang gampông gurée aneuk teuh. Hék that tameubeuet kon mangat that bak droeneuh. Ka. Jadi di lheueh nyan kan. Oma Teungku lakée meu'ah ka geuklik. Geujok lah péng di yayasan 4 juta. Alheuh nyan geujok gobnyan 3 juta, 7 juta lôn peuubat aneuk keunoe Bireuen, seuleusai aneuk dan seuhat. Teuingat ku ilôn han ék kupeudong dayah, tapi bèk kureuloh dayah. Teuingat lôn ilôn han ék lôn peudong dayah bèk lôn reuloh, alheuh nyan meunyoe that kumeudeundam ngon gurée, aneuk droe ku awang meunoe. Ha, meunoe. Awang meunoe aneuk. Teukeudi aneuk manyak awang lagée nyoe ijak, itam ilom. Kujak keunoe kulakée dara barô saboh, kira-kira aneuk droeneuh tem bukan? Hana tem, pane na agam awang jak ba keunoe. Teuingat ku cedera aneuk kareuna hana rida gurée. Tapi alhamdulillah aneuk sehat, pat bulan beuladé beuet. Kiban na perubahan Teungku? Perubahan dalam pelajaran dia, dalam pendidikan dia. Kenapa? Mungkin karena doa guru. Hayeu that gurée. Manusia yang paling mulia di ateueh rhueng bumoe adalah gurée. Ikhlas that-that uroe malam geubleut, geudidik aneuk. Meunyoe lam dayah-dayah rayeuk cit hana sapeue na Teungku. Geupeubeuet sampai além aneuk geutanyoe. Tapi geutanyoe hana teuoh balah jasa gurée Teungku. Maka droeneuh mandum umi ayah sekalian, keu abi bèk neukheun sapeue, keu gurée rangkang bèk neukheun sapeue. Pakon? Ureueng nyoe manusia yang paling bertanggung jawab terhadap aneuk droeneuh menuju ridha Allah Subhanahu wa Taala. Bèk bagi mi. Neujak keunoe beuneusayang, keu abi beuneusayang. Setidaknya na neubeuet bak abi, na aneuk ibeuet bak gurée nyan, bèk neupeugah keu gurée aneuk bak gob. Bèk neupeugah gurée droeneuh bak gob. I gob ipeugah keu gurée droeneuh, bèk ikut-ikutan nyan neubantah. Neuseungab ju keudroe nyoe hana, saya peugah gurée, geutanyoe i gob peugah gurée. Padahai tacok ileumèe bak gurée han seulamat iman. Ketika sakaratul maut han seulamat iman, ketika lé geutanyoe sering mencaci guru kita. Nyan ingat beuh? Nyan ingat beugöt. Nyan manusia yang paling mulia ateueh rhueng bumoe Allah. Jeuet keu ureueng geutanyoe uroe nyoe tok kareuna doa gurée. Hai, doa gurée. Rumoh ék kubloe, aneuk kuramé, sehat-sehat geubri lé Allah, rumoh kutari meunurot droe ku, kendaraan ék kubloe, dumpeue ék kubloe, kareuna pendidikan nyang geubri lé gurée dan doa ureueng syik. Ingat beuh? Nyan pelajaran nyang geubri keu droeneuh, ya, hai. Soe ék didik aneuk nyoe, hai, kon mangat that didik aneuk. Tapi teungku-teungku nyoe geudidik dan garah aneuk geutanyoe. Jaga pendidikan agama nyoe.